Sôm ạ nụ mô tình yêu sạch bệnh hồ tiên. Nơi khả nông xài ạch xâm lên bệnh hồ. Xài lệch bạm bì rồi đọc bì chấm hiến tì bì. Ôi sức ở đây cô rụp. Nhâm vọng mẹ chá sôm. Ất chia sẻ yếp hay tô hôm bì côn mẹ chá. Rụp ra ơn. Đại nị môn con nơi nông tì. Bệnh chạy đây nè. Đại bàn đầm có nơi. ព្រះគ្រូព្រះគ្រូពន្យាមអីចឹងសេងខុនខួនទេណាណាព្រះគ្រូសេងខុនខួននៅក្នុងទីវត្តរបស់តាំងកសាងខាងជើងគូណានឹងនេះនៅក្នុងខេត្តកណ្ដាលទេនៅក្នុងភ្នំពេញណាទេណានៅក្នុងភ្នំពេញ ខ្ញុំសូមអធិស្ឋានព្រះភិក្ខុអំពីញាតិញោមបងប្អូនស្រីប្រុសទាំងអស់ផងដែរជាពិសេសចំពោះគុណវិជ្ជាដែលខ្ញុំប្រកាសរណាបានឡើងកាន់ធម្មាសនៈដើម្បីសម្ដែងព្រះធម៌នៅវេលាព្រឹកនេះដោយអាស្រ័យការគោរពនៅព្រះធម៌ព្រោះព្រះធម៌នេះមានគុណតម្លៃ រកអ្វីមកប្រៀបពំបានសំបីតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអម្ចាស់ក៏ព្រះអង្គទ្រង់គោរពនៅព្រះធម៌ព្រោះថាព្រះធម៌អាចបង្ហាញអំពីការពិតនៅក្នុងជីវិតនៃសត្វលោកដឹកនាំសត្វលោកឲ្យបានរួចផុតអំពីសេចក្តីទុក្ខក្នុងវដ្តសង្សារដូច្នេះទៅព្រះធម៌នេះមានគុណដ៏ថ្លៃថ្លាអាចដើម្បីជាទីគោរព ในสัพพะเนเนตังอ๊อภูมิเรียนเลิกเลงสมัยแต่พระสัมมาสัมพุทธได้พระองค์เจียกรมปูเลอมนุษย์นั่งเตปดาจังหลายก็พระองค์ตรงกรุบในประทัวได้พระให้โดยชนะเข้มกันนาเข้มบานนั่งบานโอกาสสมัยประทัวนั่งเวรีเครนีดำไปสิกได้จำรานต่อเตในขนมปีทีบน กตัญญูกตเวทีนั่งเจ็บบนไอพองเตี้ยได้เจ็บไหมบนฉลองฉลองจัดได้นั่งไงเจ็บไหนน่ะจังเต็มเฟอร์ไฮได้จัดได้นั่งเจ็บไหมบ่าจังประสบโลกไอ้นี้ดั่งนั่งอยู่เฮ้ยเจ็บไหมดั่งนั่งอยู่เฮ้ยเจ็บไหมกายลางเป็นกายลางเต็มก็เฟอร์ดมโบลเฟอร์ไอเตยบ่านั่งจัง นั่นไงจังโดยเนี่ยประดับบนนั่งคือลูกชายปู่อันสีบุตรหาลูกยิมสีมณีนั่งเนี่ยชายยูปูลินพร้อมแต่งบัติดาลูกชายมาสันธาพร้อมแต่งกรมครัวซาเนี่ยชายมูพาวานเนี่ยชายเกพาวานลูกยิมสุจีตพร้อมแต่งเพริยานั่งบัต โลกลายจิมนั่งโลกใหญ่คนเก๋โลกอุยสรินนั่งเนศไรรุวันพร้อมแต่งบทธิดาโลกใหญ่เข้มยืนพร้อมแต่งบทนานั่งคือเจริญเนี่ยได้เนศสัตย์ในขนมพระพุทธศาสนาได้กู้อ้ายกรุบเจริญทลารับอามปรัวธรรม การได้บานบอกดอประหลาดตระหนักใจได้อุปนิสัยได้ทรัพย์สินสมมาเฮ้ยก็จัดตกทางเจียบองโอนบังเกิดเชื่อมวยขณีจมพุทธบริษัทได้เมียนเปรตสมัยสัมพุทธเชื่อใบดาแต่มวยได้เชื่อใบดานำโกนใจไอ้บานดอนในตีบมพัดตกคือประเทศในเปลี่ยนโลก ในขนมสุดใดนี้ยำประกาศนาเช่นแบบหนึ่งแบบเอาการสำแดงประทอเนี่ยมาทอรัตนัตยศาสตร์ยำประกาศนาส้มนำมาสการถวายบังคมไปจุ่มใบในประรัตนัตไตรได้เจรัตนัตดอดดองอดดำปงปุ๊กเลือดเลือดได้สุดใดก็รบดอกปงปุ๊กนั่งส้มเนี่ยมาสการถวายบังคมจุ่มปุ๊กประกาศนากุณมิจฉา ครบประอังจังอ๋อได้เจ็บประสังสาวะระบบพระดำเนียนประพี
nâng sông cơ rục nhiệt nhôm bằng ôn sợi pháp tiên để bạn đi chơi màu nơi khả năng vị thị bọn này có sang và chạy đây đảm bây giới ca cơ rục đằng đo cun rồi bọc lộn nẹ đại miên nơi ốp ca rạ cun cơ nà tên sạch đây này cư bà bà đất tư đau ý cụ xoá là chê tên ná đây là xâm rạch khả năng sân đa nị chết nâng giang nà giang nà cư sát tè miên dô nị sao mà nẹ sư ca rạ chê bà tọt hàn dô nị sao mà nẹ sư ca rạ bà rai mô tà ca thơ tục nông chết đau bái là ếch là ấn trây tùm nôn miên hết miên phần dô nị sao mà nẹ sư ca rạ nị cư chìa tì tăng chìa chân trô chìa hết đò chết nhân cổ sao lại chết ở cả làng nơi khả năng kịch ca nghĩa để trời bóng bình thơ miền sở thi để chưa nơi hạt hoa chưa cun bệnh rạch tận nạ trái chưa sự cái đây là o miền sở tệ miền sở mạc ở đây miền sao bệnh trình nhẹ bệnh tư nơi khả năng kịch ca nghĩa đây chỉ ca chìm ra cun cư sự cái đây là o để trời sẵn xong khả năng sẵn đàn để chết bất thọ na quân lực cha nhận nhầm bằng ơn mình cua cặp bay vào mà nơi khả năng ca bằng pin sẽ đây là o này tê vì profile về lia để ai phật bảo thì sanh nhận nhầm bằng ơn đăng âm pi bảy giáo này sẽ đây là o cầm rau rộc bàn na đây là để xong và cọp rôm đào cà phê về lia miền thật thi chi đẹp thà la miền tây nhà vừa đào quân tầm lay này sẽ đây là o khởi tha chỉ là bóc miên tầm lấy đọt lấy thua để cua nâng miên ca sẵn xong khăn ông sẵn đàn để chật tam bất với cả rộn áp con bị giá nhật nhôm cua tể miên ca u xa sở ba sở tinh bình nhập bình nhập đầm bây nâng krong nơi chỉ đây là o nâng ở ban chuộc nia trên đây chỉ ca rồi ngay đâu chỉ đây mình phở mạt ni ai bì bro hả vấy bì bro thả sẽ cái đây là o cứ chữa cun để trời chấm ra được khả năng sinh đàn để chết nữa miền phải giao tầm bay liên chấm ra sinh đàn để chết ở bàn sàn nộp phong miền phải giao tầm bay chữa upakara nằm mau nộp phong bị bạc chữa sọc nộp phong hay nâng miền phải giao chữa upakara ở miền bản nhá tra đằng nơi sát chặt thua khả năng chỉ vết hay nâng bán chữa chấm bất nơi bên thì biên đại chữa bà rồng mà sọc sàn đại chữa ti bồng phật nơi bên mà chặt chữa thua bạn cửa sau khi dịch đây là o đã sẵn xong trong sẵn đàn miền quân tầm lai ở vậy mà lại tê và cả đàn áp con bị chạy để miền bà nhà truyệt chạm bán khăn nông ở cà phê về liền đi cầm rò được bạn nà bố ở cà phê về liền khăn nông xong xa rộp vật trả lời tầm bởi tư đầm bấy miền dịch đây vùng vên phát lịch hơi dô châu chất ai nây ai tầm lai nơi khăn nông cam ở quân tầm lai mà nó hơi mình bán khoa là khó vai dô bà tê dô tập chất đầm bay, bọc rớt nơi sạch đây là o sinh xăm, nơi cun miền ca phơ tiên, cun miền ca rả xa xơ cun cư sạch đây là o, tặng lại trên tiệt nụ lại mà là hơi bê về liền đi, để dân ai miền ở các ban nơi bánh nhà, miền sạch thuê chết là chưa cun bè rớt tận ạ trái dưa đập cun tầm lại nơi sạch đây là o cư cầm rõ hai bình sàn cỏ đôi chân này từ mình cua miên từ đây bà mạt lại ca ập rồng chật chập rọt ở đây rồi ngày này có cua từ miên ca ập rồng hay vì bà dân bán đăng bà thua là bác bà xa mẹ xa mụt khi nông bê bà lia đại dân đăng nâng cư bê bà lia đại dân không băng ập rồng tu miên nơi chất sản đàn rồi bác luôn anh đôi chân đây ớt hôn đôi chân đây chi chiếm nâng đôi bà nhà xa mạt ở đây thì chả là hết phỏ nâng bởi dân mình băng băng đầm bay áp rộng tu miền chất khá luôn anh tê đại bê bà lê ai miền thua rồi bác rê xa mà xăm bụt dàng nít chốt tùm rộng tại bê bà lê na đại dân mình bán chuộp nư bà thua rồi bác bà ấm tại dân miền ấy đầm bay nâng tự áp rộng tu miền chất nít chất đây mình bán áp rộng tu miền hơi rồi mình thức lệ chốt nơi khá nông ảnh luôn nơi cao mở cung tăng lai rồi hốt đôi bộ bật nơi tích dưới đất đôi cài miền ca xâm lạp chỉ vết sát lùi phá lân trọp xâm bạch trọp rồi bỏ nẻ đất tì
rồi đòi bịa sầm đây nị dây cọ họ nị dây bịa cọ sập rụp ra ca sầm đây từ tam phơi chật còn nực cất đầm đây nằm chia ban biệt biệt nè đợt tị đài buộc hai tay mình ban ấp rong tu miền nơi chật nằng chật nên đây mình ban ấp rong tu miền biệt bị đôi chìa xe cai tầm rây cai nơi khăn ông pre đây mình toàn ban vật hạt ấp rong tu miền cơ mến và bật tử đòi sự phiệp ca sở hào nâng sự phiệp đại minh miên rồi biệp đại minh và bật tử đòi mê rì diệt lọ nô nâng chẳng bởi này dây bì ca rưng rưng chiêng đại thêm rồi mình bàn ọp rong bụt luật ở bàn tuần nô hay bởi này dây ông bì khôi cứ về là bôi khôi lơ chiêng xoa nè cứ tha ca để mình ban ọp rong chết thầm ở đa thầm bị chết này chết tay miền ca và bật cho phong cho cơm nằm đại chìa sơ một hán chìa tì tăng chìa tì ca nây ca và bật tam phơi cai chìa sơ một hán chìa tì tăng chìa tì ca nây ca và bật tam phơi về trá cơ rơ mênh và bật tới đời mình sụp hiệp riệp xa mình miền rộp biệp riệp rộp bọp rộp khóp rung tung sơ quật sơ cung ấy tế vì bố mình miền nơi xây la cha rộ vật hãy nâng cư chìa thăm ở đa thăm ở chìa nây chết đời áp thà cực sắp gặp nơi ở rộng tên ổ hờ mên trẻ rì nức kết đôi dịch đây sở lãnh chuôn của trẻ rì nức kết đôi ca sọp chuôn của trẻ rì nức kết đôi ca chọp chùm bẻ rư cơ bật tu khăn kraut nâng ở rộng đôi bà ca phênh xênh tam đôi ca sân xong nông sân đàn này chật nâng màu chật chìa thăm bị chiếc đôi sân xong nơi ổng bơ căm để ban phơ hơi nông sân đàn này chật rộng chăm ở ca nâng ai phơ thăm bị chiếc này chật rồi mên ban sơn xăm nơi ốc bạc đi xây sắp cổ bạc ca để ban kết lại nơi khăn ông sơn đàn này chỉ vốn tăng thập bình bí chiếc nà nà chiếc môn ngài chiếc ấy nâng thông bị chiếc chất sơn xăm màu tầng ốc hơi có ai sơn xăm nơi căng mạng kỳ lệch xâm rạp ở miền phò vị bạ nê cư chất thông bị chiếc này chất ở mê miền cao vị chất nơi xăm bị dứt đợt hô dạng nà dạng nà hai cỏ rồi mình từ miền ca riệp chăm tạ tay vì chết đòi hôm nay à rong rồi bỏ chết nữa nên đòi hôm nay chết để sập đây rồi mình nhận chết nên ai vừa bật tư dạng nào dạng nã thăm ở đây chết đại miền được không chỉ vật dân sập ngày này sau sau anh hơi thả chỉ thăm để chết đây là ắt rồi chỉ bả ra mắt đã thôi vân tay dịch đây nên dân mình ai đang làm ăn phải phải bàn tê vì bồ tát kệ càng nghe vậy vậy sân thế bồ tát đời hôm nay chặt chẽ không về bồ tát tầng ốc mà là hơi bởi mình ban ốc rộng có sân thế bồ tát đời hôm bữa cọ khóc cầm cương sân xăm ba bậc cam pi về đi để hơi tới sân bay để quân miệt đa quân bay đa nâng có mình tầng ban đằng phong tham ấy chặt chặt để mình ban ốc rộng nằng chẳng hay quân nẹ miền quân tầng lại xin xin tiền để lập phơi nơi ẩm phơi là o đó là bởi bụi chân chẳng lai nâng đó luôn ai phong đâu giang na có mình ban đăng tha chia sẻ cái đây là o nâng cư chìa cun nâng mình ai đầm bay nâng bập rứt nơi ẩm phơi là o chẳng lai xên xên bàn tế rồi mình miền ca luôn lịch nơi khăn ông ẩn luôn nây vì phúc đo ngừng nhất bập rứt nơi khăn ông tức chìa rách đài ở chọc nơi khăn ông ẩn luôn phụ đa sát cư ca mà rộm bất nơi bắn chạy về đi sắp cổ bà ca được chứ này ca này bà khả năng cũng được cha nhật nhường cặp bay nàng ban phía cha rả ná ông phí ca đời dân cổ bà ca nàng miệng chật nhưng ban chỉ presma xâm quốc bà ông thương trang xâm đánh thả ca ọp rộng tù miệng nữ chật ná rồi mê ngon mau nữ sẽ gây sốc ban rùi phát ông phí chùm non rồi bỏ mìa chất tăng cực tăng sọc hào và hẳn ta cực cực tu miền chất nó mọc nơi sẽ đầy sọc dê chất tăng sa nhờ mê xanh tế mô khăn tế mê ra phần thịnh yết bộ cơ lê na để ban ọp rộng tu miền nơi chất cư thay bộ cơ nô hồ mê nhờ rùi khuất chạm phí chùm non rồi bỏ mì nâng bà khả năng áp con bà cha nhật nhờ ông bảo ôn sợi bà chỉ vật dương sập ngay miền chất và vật tư cực kìa cực bê và lia tầm ốc cơ nào từ nay cứ nơi khả năng ca để dân cái rục này miền chật và bật tư đầm bấy đăng chấp bát nơi à rầm vị chia nẹ khả năng chật tăng tham ấy chật nắng miền ca đăng chấp bát nơi à rầm chia lệ khả năng
chỉ thăm ở đá ca để dương nâng ruột cực kênh này hẳn khó hồng bì nẹ đề ban anh ấy chỉ cam tư sự quật tư đôi chìa và con mẹ cha đề bạc gặp chùm bộ mộc dương này nâng đề nữ khả năng bạc chạy đầy đôi chìa đầy thả chìa xa xóm mình ai đăng ở vậy bàn lại xung bay này xung bay sẽ cái đây này và thua nắng vì chất bứt sa giang na còn mình ai bàn đăng thả ca xung đây và thua nắng giang na nhiệt nhôm bằng ôn còn chạy sắc còn ấy nắng đầm bay nắng thuê bồn của sao ấy nắng giang na còn mình ai miền ca đăng ban nơi khăn nông xạ sập nắng đài nàng bà sinh chỉ lộc nàng anh bà đệ sanh thị nơi khả năng phục cùng nát đất tế à say vì nhiên đại ca lang thâm ấy nâng ai đăng ban giang na giang ná nâng ai đăng bay thả chỉ ca đăng bắn tay nơi khả năng xả sọt đi đây mình đăng cứ bạc sọt chưa mình đăng vì pro hệt ấy vì pro thả ca nâng vì nhiên nâng ban pra cứ ở luật chào cha nơi xả sọt từ hai nâng nơi khả năng xa sọt nâng mình ai miền ở vây xâm rạp đăng rương ra ưu tầng ốc nơi khả năng phê ni tê nâng chế rụp ở thô đôi chùm này đây tức lên cho mình khó hẳn bì đồng thơm mó rư gọ chế ổng cọt ốc nụ lai nâng rụp ở thô chế thiết mình đăng còn à văn tay ca để dân cơ rụp khả ní ý lâu ní gồm bông tệ đăng nâng cả nam quân bị cha triệt tế ta tham về triệt để đăng nứng ban đó là vậy tham về triệt để cầm phong đăng đi cứ mình men bỏ ro mình men sự trầy tế tham về triệt để đăng cứ chặt để cầm phong ở bên tới nơi khăn ca đăng rù cứ chặt khẩu về nhiên nằng để cả men pro chặt khẩu ba nằng rù nằng ngay cầm phong lư sầm lê nấy cứ sao tạo về nhiên cứ chỉ chặt mũi để lại xe nhầm pi cá khơi như rù nằng sao tự nhiên đại lưu sầm lệ này cả miền bờ sao ta cứ trở chuyện nâng bạc tóc nâng sầm lệ nâng về nhiên nằng chấm buông về nhiên đã tây xem tiệt đôi chuyện đăng khát đau đăng trở chuyện đăng rừng đăng tuần đăng tăng cầm ra như ấy nâng giang na cứ chuyện cai như về nhiên để cầm phung đăng khả năng về đấy cai như về nhiên nâng phùng lên chuyện bờ rác sạch trầy cai vì nhiên nâng phùng lên chìa mà nước sạch bà cơ dân tế có cứ chía chạch nâng ảnh rứ vì nhiên nâng ảnh nâng ca ni dân trời ọp ở rộng nó tiến chìm ra ơn bánh nha đầm bây chai cái rù vật thua nâng đầy chìa thiệt mình đăng nâng ai về đách để lại chênh ổng bi niêm vật thua đầy chìa thiệt đăng ca để chạy nâng chạy tầm bay ở vậy cứ chạy tầm bay và cả na cùng cha nhật nhom bằng ôn ra sợi nâng bàn đăng ngầm pi ca bất nay chỉ vết ni anh nâng ca để dân tổng ở kia cầm bông đăng ni cứ miền trâm tây về nhiên tây bình nọ nâng ca để đăng nữ à rom chẳng lai chẳng buông khăn ông lột chẳng ở ca đăng nâng cứ bùng miền chia mình núi sạt chỉ bảo quê chỉ tu luôn dân tế cứ chỉ thom về chết này chết để cao bằng to khné mặt đẹp bằng nọ chết na để cao thay nước co rồi luật cần non tư trời chết thay cao bằng to chỉ nick khi nông mười ngày ở rập chấm luôn chết bờ phê chết mình ở thế miền trở này mà là hai dân mình ai đang chập vô bờ cam nơi chết na mũi thà chỉ tu luôn dân đài đôi chân này ca ở rộng rươi rươi dàng đấy chỉ ca chấm ra nơi Vipassana nam ai và cả nam con mình cha bàn đo nơi dịch đây sọc ngóc bro để miền bản nhà rồi mẹ nhờ lực sắc xa rươi rươi nơi pel để đăng à rầm ấy na cả đời có sự tệ nâng rồi lực đăng toàn ban tham mình bền dương chỉ nhẹ bàn đăng tê tham mình chuyện nuông cứ chỉ chết vì nhiên đăng hai mà lo hai bà sân chỉ miền rương để tới cả tục sau sau đây cả hai nâng dạng na dạng ná cứ thả chỉ ca cắt bằng thôi nơi ca ca tục cắt tận thoi nơi dịch đây sao ấy sao vì vợ bạn đăng thả tham ấy chết nơi khả năng ca đăng rương ra rồi bỏ lộn ní tham ấy chết nâng cứ chết chết tập bản nọ nâng để ai miên smart ở đây chìm ra anh bật tích lang của bạn đăng thả ca để chết rương ra tầng ốc nơi khả năng lộn ní cứ miên tại tham ấy chết chết để bà cóp chìm uy khả năng chết tập bản năng tê
bàn tay nâng thả miền khôi luôn dương để thọp để bạc căn đôi bị môn máu đầm bấy đăng ở vây vây đầm ở khả năng lộn đi nốt vì tôi cắt bằng thoi cho bằng tích bằng đo mà tích bằng đo thu xa rào dân tử thu xa rào tư mình xây chỉ nhọp nhô để ca trê o pinh chật quập chật nạc nà tế vô thả ca để đăng rương rao nâng khả năng lộn ní cứ miền trăm thể chật nâng chết để sắc đầy bạc cọp mùi tay bằng đó nâng chìm này cái rụp cái cứ chỉ rụp vật khô chỉ thiết mình đăng nâng hay đây chỉ ca ọp rong chìm ràng bánh nha miền tệ bánh nha đây chìm ràng lăng chỉ ca ní tớp ai ọp rong tu miền chết nâng ở bàn lọ để thọp tệ ca nâng ở slot cho mau để thọp tệ khoai khoai rồi vô sman smok nâng ở mau chỉ ngọp tớ để thọp tệ miền ca ca tức mình sốc chất chừng yết chừng o dàng na có tớ chỉ miền xâm ma tệ thế chơi prôm chơi lồ môn chỉ mùi khá nê nâng rương ra đây mọc đo chỉ vật ní vô hai tệ miền bánh nha chìm ràng nữ khá nông ca chơi đăng không rương chỉ vật vì Vipassana vị chia cứ chỉ vị chia chỉ vật tiền nhưng riêng chế đăng nơi chấm này vị chia tương lai tên sen không lớn mình ai đọc sai nơi sẽ đây tục sau sẽ gặp chỉ vật dân ban chia sẽ thả bùa tên đó sẽ đây tục sau chia để cao miền lang sùng đây niệm miền chấm này vị chia chờ anh giang na vơ niệm mơn một mình tây công xây giả hấp cả hấp vào đây rồi có thơ thông rồi hốt đau tư và thiên nê thơ vào đây bởi rì chi ấy nâng cả đói xông bay tại tê và đa và anh giang na có mình ai tầm vây nâng đọc sài và nhà hai chỉ vết ở bàn miền chục chì bình chọc nơi sự ở đây tục khoai khoai chừng yếp chừng ở bàn ơi phần tế ca để ọp rộng nơi Vipassana cứ chữ ca sắp xa nơi chỉ vết nê với chia chỉ vết nó rồi mình vào bật tư đời đầm năng để ban đăng lan thả chiết tham bạc đá nay chỉ vật nâng việt tây miên à vậy khla nâng chiết tham bạc đá tham để chiết nay chỉ vật nâng ta việt tây miên à vậy khla anh nói đại tây ban đăng chư bát tịch mà đong tới hơi ngập rồi ngập chết luôn vì mình men dân còn để tham lan miên trập sự bát hơi để chụp trên miên trập sự bát thế tây đăng tia thả ca để miên trập sự bát hơi nâng việt tây miên à vậy khla nâng việt tây miền ca trót pra nữa trót sầm bát nô phơn chơi chào lui chào phlom ấy nương giang ná vía chỉ thầm mà đa ni chỉ vết đai của bờ tây tam nại hai bạch chạy nương chẳng lại ca để miền phải để dễ sa ba mây hay nô về mình mến chọp trầm tập năng tê dân tây đăng bàn to tê tiết tây riêng ở ban chơi đăng ở hai thả ca đi về tây miền trót sầm trót rô smart trăng rư mình smart trăng ấy nương giang ná việt tây miền chỉ thầm mà đa không chỉ vết để miền cầm cua xa năng miền cồn chay phải để dễ xàm ấy miền trập sầm bát miền liệt miền vô sập đồ bạc cá tới tại ấp rong bản nhà nâng ở ban che đăng nơi khi đang rương chỉ vật này tới tại ở ban chỉ đẹp đăng thả chỉ tham ở đa nơi chỉ vật nâng tao về tới miền ở vây khác tăng thì bị cát bảo sập ca để ban sắc xa rươi rươi ban vừa ban chiều chật ban đăng hơi nâng miền ca ấp rong bản nhà thả chỉ vật nâng về tới tại ảnh chân về tới tại giang nâng về tới tại anh chân về tới tại giang nâng giang này cứ à vây vây đây một đo chỉ pro ở đây sập ngay nâng đấy nâng chỉ vật nâng về tới tại anh chân anh vì pro chỉ tham bị chiết để riệp chấm tại đây hai bạch chạy xèn xèn chân dân anh miên sầm ma tịch thệ che pro che lửa môn chỉ mùi khen nâng chỉ vật và cứ là vây ở vây đây một đo chỉ vật này tục đã ao chỉ vật nâng tại phần nào đôi mình ban bạc cam đôi mình ban chụp sẽ được không chỉ vật nâng thao chỉ sát và cơ tu luôn dừng lại rồi chỉ vật này bạc có đôi u ba tiên là khăn pram tại phần đó u ba tiên là khăn pram nè cứ chỉ không ăn cứ chỉ sạch trơ đây chỉ vật này anh ban khó bật dương tăng tại vì bà đệ xoan thị nâng nằm dược hay dược nơi không ăn chẳng pram nè đừng bây xùm lạp dương được nông ngày nào mùi nâng mang tiền phạm nè nâng nó tiền đây chỉ vật nâng bàn hầu màu bàn non màu tăng tiền pi và đại sanh thị mà lại rồi cho nên cả đất che cả đất nơi cái nông lương chỉ vật này anh để dân à kia chỉnh âm pi dịch đây bậc căn ca bậc căn mom nơi cái nông chỉ vật này đây miền ruộng miền về tận đi miền sanh nhà miền sang khà miền về nhiên nông việc kia chỉnh mà tích mà đong kia chỉnh âm pi ca bậc căn mom tha chỉ dân tha chỉ luôn rồi bao dân năng cả na quân bị chăng nhiệt nhom bằng ơn say pháp chẳng ơn năng cứ tây à say cả đáp ra thôi rơi rơi trượt tra bị nết bị chà na nơi chỉ vật này cầm chặt bằng nơi chỉ vì tạ mẹ tô cứ dịch đây sờ bằng khả năng chỉ vật
tam tất cả để rồi mà đó sắp ngày đi về mình men nơi lơ ấy để thay dương phục cái thôi cả rồi mau bàn để luôn ai tên bờ sân giờ tới sắp bị buồn đập ngày muốn rứ buồn đập hai muốn buồn đập cho năm muốn lúc có về ai sắp bàn tới ơi về mình ai chẳng bây giờ nên anh bật cái to và rứ có to tăng tục tôi cà phê nơi ở dù chỉ biết đi bàn tên còn tay đây về mình bàn sắp nè đây về bàn rồi mà đó sắp ngày đi lâu đi nè vì bữa nữa lỡ bận cửa sau nè để bàn cà phê nè vì bắt thì dân đã ra ai rồi thằng nào sắp cướp cả hay cả bàn bàn to cả rồi không ăn tập kia kia mình nè ai bàn mà đó sắp ngày nè tam bết còn để cà rô dương ấy lâu nấy nè cơ dương mình ai tiền tia bàn phong đó bờ sân chỉ trâu sắp cứ mình ai và cái bàn tê cứ về sắp từ hơi năng đôi chỉ bậc quân mà giang chẳng và dân chỉ bậc cái ba nó lâu cũng cùng phải chuẩn nơi lại to từ tiệt mà ở ba mười rồi chuyên mười rồi ấy nâng chân tới mình men chọn ở phải chuẩn tới nè vận tay ca đây bậc cái mình bán cứ sầm rập sát lục tầng ở tu từ đôi chân này đại dương nơi đào sập ngày này sam sai sập cho năm hà học sập chặt sập cho năm ấy nâng cứ về mình men nơi lơ luôn dương chỉ nè tiêm tia chỉ biết ở luôn ai bàn thế ca nên cứ dương cọp bay nâng bàn chưa riệp nơi lơ hai tay cháy đại bàn riệp chom chỉ biết ở ruộng nơi giang na giang na dân có trời thể miễn xăm mà thể thể chế bồm chế lờ môm chế mùi kênh nâng chỉ vết đòi sập rục nâng rồi nơi đòi phía dê xoa mây giang đa miễn bọc thị đa giang mệnh nữ có trời thể chế bồm chế lờ môm đa hơi mình trời tế sở ba sạch tính chùm buộc ca mở cun tầng lai xâm bạc tầng lai khăn khá la bê tê dân trời chế ai tầm lai ni chỉ vết ni đại miên tầm lấy phai smile nâng bề mặt chả gì thua smile nâng ả rây giờ mẹ ả rây giờ phật smile nâng ca để ban đo ti vòng phật tục cứ bề này biến đo giờ nãy ca ban nơi ả rây giờ mẹ ăn trầm bay bạc ca dân còn mơ rộm luôn khu chỉ vật ní ná tiền chưa tham mà đã chỉ vật ní miên tầm lấy phai na không còn nào chưa mà nô sùng bay để ban tre sùng bay để ban tra chỉ bề smile sam phật có bờ ông nơi khăn ông cầm nát chia mà nuốt đai mình men cho tê và đai nè mình men thoát âm pi mà nuốt ni tê nè cướp bia sơn mà sam put chẳng off bia bạch chế cướp put cái đấy bia hạ kia sa vẹt put cái đấy cứ nơi khăn ông cầm nát mà nuốt ni hai ấy lâu dân coi chia mà nuốt đai coi dân trời tại miền ca tiếp chăm nơi chỉ vật mà nuốt ni ở miền quân tầm lai ở smile nâng ở đây giờ mới ăn rồi bay rứ có bờ bờ tới nơi khăn ông sơ sơ thị bạch nhá rứ còn nơi khăn ông sực đây là o đời hỏi tới cứ thả chìa cá đăng quân miệt đa bệnh đa chỉ nẹ miên thật thiê chia đẹp khla miên ca là xa sơ hay nâng phơ tiên chia phải trăm chỉ nơi chìa cá đầm bay lơ tầm cán đầm co chỉ vật nít ở thầy thân chia huyên ngầm pi ca bờ bờ phơ nơi ngầm bờ thao tiếp cứ ba bạc trăm tầng lại xin chế bờ dương mình chọn ơi chỉ vật dương thao tiếp tế bờ miên nẹ đợt tế sẽ đây tha nền tế thầm mạc tế đi ao dương thao chỉ mà nữ thao tiếp dương khăn na khăn nây nằm chọn cùng nông công cuôn chia ba biên biên nẹ đợt tế bờ hai từ kỳ sẽ đây kỳ mơ nghe dương để dương mình chọn ao chỉ vật dương thao tiếp tam để kỳ thá dân chọn ao để bị riêng khay thâu dạng nào dạng ná đôi chân này càng đi dân trời để chia viên ông phơ ba bảy cam từng lại xèn xèn hơi nâng khom bờ bờ phơ nơi ông phơ lò để ai phơ ban dạng ná chia viên ủ sá đôi chân này mê lia ca đầm bay cong nơi cầm rong ca ban lò dạng ná ca để dân miền chỉ vết giờ đòi hai thao tịnh cong nơi băng cửa sau lại ban lò chỉ cường bờ đập chết chỉ cường ả lăng ca rồi bờ chết tam tịnh cái nông chỉ vết chỉ bờ đấy phải chăm thay tiền cả na tuần về cha nhiệt nhôm bằng ơn pro sấy mình sử chạm bạch tiềm tia vậy tề tề còn tề là môn mùi rô ấy miền chỉ vật nấy ạ được rô của bớt đòi của sao là thua bèm về cha nhiệt thua cứ chỉ thua đập ra sai nâng về đập pê pê ngay hơi rô vậy vậy cái nông chiết nấy dân đừng tới sập chào tê nâng cam mà quân chẳng lái sầm bát chẳng lái mình chọn tam tư mà nuốt để sập tê vận tài ở cả là o nát được dân ban ở trong tu miền chết bậc hát luật đâm nơi chết nấy đòi sự thiê đòi thành nhà dạng na có ban chưa ốp bạn đi say là o to từ nơi khăn ông ca để miến ốp bạn đi say khăn ông ca phơi tiên nó để sao sơ sập phù sập á khăn ông chiết cầm na na để ban ca thay rui hot ông pi chiết chiêm mà nuốt sùng bay tới chợ tê và đá có quân miến bảy nhá sập phù sập á tra đăng nơi à rây giờ sạch chặt phù rụm luật nơi chỉ đây bà cam thả miến sập và cơ từ luôn khăn ông lược hay nhận bán đo nơi bên thì biến pro tay rụm luật chỉ đây bà cam nô đối với này nơi các đây này cứ sầm khăn trăng ca để dân chỉ put đập bỏ sạch năng ánh bàn sẽ đáp được thua hơi năng bị nứt bị cha rồi ná ập rong chìm ra ơn tận nhà put hằng sa ra năng kia cha hà mình.